DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Member KBP, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas, oras mga tugang alas 12:04. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marhay na do mga tugang, Lunes po ngunyan, petsa 27 sa bulan ka na Enero 2025. Asin ini ang Bareta alas 12, kami po ang sinong magiging mga tagapagbareta. Ako po si Jasmine Balolo. Ako man po si Mardy Love, daing iba, enot sa headlines sa tayong darakulang mga bareta sa lado lokal. Selebrasyon kan Magayon Festival 2025. Gigibo na sa nang kabangang bulan sa Mayo, sigong kay Albay Acting Governor Glenn Daong Bungao. Mga pasyente kan Legazpi City Hospital, napapakinabangan na ang medical na asistensya kan LGU Legazpi sa paagi kan medical assistance to indigent patient. Project engineer kan sarong proyekto sa Barangay San Francisco Ginubatan Albay nakipag-ordinar na sa kapitan kan barangay para sa public hearing. Mga miyembro kan konseho kan Barangay Bugtong Legazpi City na kumpleto na. Sa lado nasyonal, DBM kay puwanin 30 bilyon pesos para sa mga ahensya na tinakrasan in fondo sa 2025 national budget. 28,000 na Pinoy nurse nagkuanin US licensure exam. Tulong Marian Shrines tinawan ni National Shrine status kan CBCP. Maabot sa 3,000 na pulis pinatawanin padusa kan PNP. Sa ibang nasyon, Jubilee World Communication pigsilibrar sa bilog na kinaban. Baretang Sports, Carlos Yulo tatawanin onra kan Philippine Sports Writers Association bilang Athlete of the Year ngunya na aldaw. Yan ang headlines ngayon sa detalles ka mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Kabangang bulan na sanaan selebrasyon kan Magayon Festival 2025. Ini ang pinag-anunsyo ni Albay Acting Governor Glenn Daong Bungao kung saan bubuksan ini sa Mayo 16 sagod Mayo 31, 2025. Sa pagkipag-uron kan DCGB News kay Bungao, ipiniliwanag kay ni na ang desisyon na ini kan Provincial Tourism Culture and Arts Office of Piticao ginibo dahil sa election period kung saan dakol ang mga limitasyon na dapat na ikonsiderar lalo na ang paggastos ng kwarta para maibitaran ang anuman na violasyon. Ngunyan na taon, nasa 20 milyon pesos ang pigalukar na pondo para sa mga aktibidad na nagpapailing kan Magayon asin makulor na istorya sing kultura sa probinsya. Sinabi ni Bungao na padagos nindang pig-follow-up sa Department of Public Works and Highways o DPWH ang estado kan patrabaho kan Peñaranda Park para maging venue ka mga aktibidades sa festival ngunyan na taon. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Bioflu. 2 or more symptoms? Baka flu na yan. I-Bioflu na. Napapakinabangan na kan mga Legazpeñong naghehelang ang aprobadong 100 milyon pesos na pig-alokar sa Legazpi City Hospital para sa medical assistance to indigent patient poon pa kan ikaduwang semana kan Enero 2025. Ini ang maugmang pinag-anunsyo ni Legazpi City Mayor Alfredo Garbin Jr. makalis na makapag-konsiger sinda nin fondo hali sa gobyerno nasyonal para sa mga pasyenteng may kadipisilan sa pinansyal na aspeto lalo na ang pangbayad sa ospital. Ipinaliwanag ni Garbin na para makakuha kan benepisyo ang mga pasyente o kapamilya kaini, ang kaipuhan ay access kan social worker, kan City Social Welfare and Development para sa indang estado sa buhay, as in kaipuhan na magsumitir nin Certificate of Indigency hali sa barangay. Enot na ibabawa sa bill kan pasyente ang mga covered kan PhilHealth, asin kung may matatada sa kaini i-charge sa MAIP. Sinabi ni Garbin na pig-inganyar naman niya ang mga doktor na i-charge naman digdi ang sa indang professional fee para makatabang sa mga indigent na pasyente sa syudad. Ang baretang ini hatod sa Indokan. United Home Setab.
Basta Sitab. Nagawang Unilab. May sukli ka pa. Nagkoordinar na kay Kapitan Ando Namya kan Barangay San Francisco Ginubatan Albay ang project engineer kan nagpapakonstruir ning sarong American Tower sa sindang barangay para sa sarong public hearing. Ini ang payag sa DCGB News ni Kapitan Namya makalis na kaswapon Enero 26 kan personal na inatod niya asin ipigparesibi ang petition letter ka mga residentes para sa patrabaho kan tower sa purok 7 kan barangay dahilan sa takot na posibleng makaapekto ni sa inda. Enot naman na pinag-question ni Namya ang patrabaho kay ni dahil sa kawaranin magkakanigong koordinasyon sa sindang barangay, wala ni mga dokumentos, wala ni nangyaring public hearing dahil in klasifikasyon kan daga na pigtutugdukan kung saan dapat ini nag-agi man sa sangguniang bayan kan Ginubatan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Nakumpleto na ang miyembro kan konseho sa Barangay Bugtong, Legazpi City. Ini ang pinagkumpirmar sa DCGB News ni Kapitan Joel Ador kung saan kan Miyerkules kan nakalihis na semana kan formal nang nanumpa si Kagawad Romeo Granadino Armario sa posisyon sa ampangan ni Alkalde Alfredo Garbin Jr. Sinabi ni Ador na nagkapirang bulan an sa indang hinalat para maipnuan an nabakante niyang posisyon makalihis na mag-asumir sa pwesto dahil sa biglaan na pagpaaram sa kinaban ni dating Kapitan Armando Toledo. Enot man ko nang napaghuruna na an isasalida sa kagawad kan barangay, iyon agom kan dating kapitan, alagad daiman ininalawos mantang an panduang napili na si Faustino Armario. Anagadan man dahil sa sarong aksidente, sarong aldaw bago ini pasumpaon sa pwesto. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Gagamito na sa palarong panlalawigan 2025 ang 50 meters pool o swimming pool sa Laugcan, Bicol University. Ini ang kinumpirmar ni Department of Education, Albay Schools Division Office spokesperson Froilan Tena. Makalis ang naging pagtiripon ka nakalis na aldaw kay banan ang gobyerno provinsyal kan Albay asin iba pang concerned offices. Sigong kay Tena, wala na sindanin nahanap asin iba pang opsyon na pasilidad na gagamiton sa kompetisyon kung kaya dakulang pasalamat ninda sa universidad, partikular na kan Institute of Physical Education, Sports and Recreation o IPSR, Director Karina Sales dahilan sa pagtugot kay na magamit ini. Sinabi ni Tena na ariglaro naman ninda ang request kan BIO na mag-provide ka mga chlorine sa durasyon kan kompetisyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Inaprobara na kan Committee on Laws, Rules and Oversight kan sangguniang panlalawigan kan Albay ang propostong alokasyon nin 5 milyon pesos na maintenance support kan gobyerno probinsyal kan Albay sa Bicol University Albay Provincial Sports Complex. Sigon kay Provincial Information Office, ipigrekomendar ni Committee Chair, First District Board Member Attorney Sheena Onrubia de la Cruz ang pagpasar nin sarong resolusyon manungod sa Memorandum of Agreement sa pag-ultanan kan PGA asin BU. Sa irarom ka nasabing kasunduan, tutugutan ang lokal na gobyerno na gamiton ang pasilidad sa kondisyon na day ini pwedeng gamiton bilang venue sa anuman na political activities. Magiging parte man ang PGA sa bibilugo na Management Committee na mamanihar sa nasabing facility. Sa ngunyan, pigaadalan pa kan hunta kung direktang ida-download sa BIO ang nasabing pondo para sa BIO Sports Complex na hali sa General Fund kan gobyerno. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Ginebra San Miguel. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Sa iba pa niya itong baretang lokal, posibleng maitaon na sa masunod na simana ang mga benepisyo ka mga empleyado kanuwas Albay na dapat na naresibikan Disyembre 2024 pa. Ini ang pahayag ni Municipal Accountant Marlene Rional sa mga miyembro kan sangguniang bayan kanuwas Albay kung saan siyang pigsabi na dahil sa delay
ang pag-aprobar kang budget kang konseho, naloy man ining maisumitir sa Provincial Budget Office para sa magakanikong review. Sinabi na regional na kaipuan na mag-agi ni sa pag-aadal kanasabing opisina bago man maaprobaran asin paluwas ang pondo na mapapakinabangan ka mga empleyado kan lokal na gobyerno kan uwas albay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Hatid po sa atin ng RightMed dahil gusto ng RightMed na gumaling kayo. Pigrekognisar kan Police Regional Office 5 sa pangingenot ni Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon ang naging trayumpo kan PRO 5 Special Weapon and Tactics Team. Makalihis na makua ang pagiging first runner-up sa kakatapos pa sa ng National SWAT Team Competition 2025 na pinartisiparan ng 16 na mga SWAT team hali sa bilog na nasyon. Sa regular na flag raising ceremony kasubagong aga, tinaawan ni Dizon nin medalya ng papuri ang mga miyembro kaini, kaibahan sinda Police Captain Edwin Javar, Police Lieutenant John Linarson Napoles, Police Corporal Junel Mamaligsa, Police Corporal Angelo Ranieses III, Police Corporal Ian Verrazo, Police Corporal Gilbert De La Rama, Police Corporal Mark Steven Gonzales, Police Corporal Edgardo Delgado Jr., Patrolman Teodorico Vergara Jr., Patrolman Mark Vincent L. Loterinia. Parehong pagmidbid ang itinoo kay Police Executive Master Sergeant Alan Di Maiwat, Police Staff Master Sergeant Richard De La Cruz, Police Corporal Alex Ceruelos, asin Police Corporal Froilan Banyares. Mientras na medalya ng ugnayang pampulisya ang itinao kay Police Executive Master Sergeant Howard Hesita Oraye bilang pamayo kan Revitalized Police sa barangay kan Albay PPO. Kung sain sa paagi niya, nakumpleto ang pagbugtak nin water tank sa Purok 4, Barangay Bakakay, Jovellar Albay, na makakasimbag sa pangangipo sa tubig kan mga residentes digdi asin pagtaraning pang barangay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Noon hanggang ngayon, lamang ka sa malaman. Nagkukundok tango niya na all-down and disconnection activity ang Albay Electric Cooperative o Aleco sa 30 barangay sa Legazpi City. Ini ang inanunsyo kang kooperatiba kung sa indang pinaliwanag na parte ni kan sa indang paginguwa na masiguro ang patas asin marahay na operasyon asin mamantinir ang pinansyal aspeto kang kooperatiba. Sigun sa Aleco, ang mga miyembros konsumidores na may outstanding bills o arrears sa laog na pinagdalaan na panahon ang mapuputulan ng supply ng kuryente. Kasabay kay ni pigrekomendar kan Aleco na tulos manabayadan ng sendang mga konsumo sa paagi kang personal na pagbayad sa mga Aleco Service and Collection Office o sa paagi man ka mga akreditadong payment centers para sa makaskas na transaksyon. Kaibanan didi ang mga bayad center sa Kamalig Bank, EasyPay, Union Bank, BDO, GCash asin SM Legazpi. Ang baretang ini hatod sa Indukan. United Home Kidilets. Chewable paracetamol in candy flavors. Ipinangapodan kan Department of Environment and Natural Resources Environmental Management Bureau o DENRE-MB Bicol sa publiko na i-explore asin tawanan ng prioridad ang plastic recycling bilang parte kan selebrasyon kan National Zero Waste Month ngunya na Enero. Ipinaliwanag kan DENRE-MB Bicol na sa paay kan recycling kan mga plastic makakapagpababa ini sa plastic pollution, makakatabang para makonserbar ang rekursos natural asin malilimitaran ang maraot na epekto sa kapalibutan. Tinawan doon kan ahensya na kaipuhan ang pagtarabangan kan lambang miyembro kan komunidad sa pangataman sa palibot para man sa mga masunod na henerasyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Magatugang primerong parte po yan ito yung bareta alas 12 bareta sa lado lokal. Ang bareta niya to sa lado nasyonal. Ibang nasyon sports sa siniba pa, makalis lamang po kene. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suites
Sagmin, Legazpi City near Aleco. Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco beside Siga Hospital. Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Gusto kong mag-relax pero di ko magawa. Dai makarelax ta makulugan hawak? Mapadaog ka diyan? Mag-Alaksan FR! Igwang relief to relax formula laban sa kulugan hawak. Relax. Tapos game lugod sa aga. Totoo ang relax, walang sakit ng katawan. Totoo ang relax, mag-Alaksan. Pag totoo ang relief, totoo ang relax. Alaksan FR! Alagang Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. 1 and 2, 1 and 2. Pag dalawa ang symptoms, it might be flu. 2 or 3, 2 or 3. 2 or more symptoms, anong sabi? Baka flu na, lagnat at sore throat mo. Iba yung flu. Baka flu na, body pain, sipon, ubo. From post-nasal drip. Pag symptoms 2 or more, iba yung flu. Ang flu combination mo. Pag 2 or more symptoms, baka flu na yan. Kaya, buy flu na! 8 pesos SRP lang. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of BioFlu. If symptoms persist, consult your doctor. Ang numero 1 kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Thank you kong Joey Salceda. Habang sa agrikultura, turismo, infrastruktura, financial tabang medical. Thank you kong Joey Salceda. Buhay natin mas sumasaya pag si Joey ang kaiba. Daig natin ang pangangamba kong Joey Salceda. Highest rating na proven ang sa tuyang congressman. Albayahet ang atang lahat kong Joey Salceda.
Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Natatabang na puong baga ito. Sinda kita ako biko. Na makita ang totoong serbisyo. Hanggang yan, ako biko lang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo, asin pag-asenso. May mga scholar na nagkaigwang trabaho. Kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen na ka, hobenesan yan. Ang AKP, Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Sa barata niya to sa lado nasyonal, magagaipang gobyerno ng inisyal na 30 bilyon pesos para panuan ang mga ahensya asin departamento na tinakrasan ng pondo sa 2025 national budget. Sinabi ni Department of Budget and Management o DBM Secretary Amena Pangandaman na bako patapos ang saindang pigigibong budget review asin nasa 50% pa sa nasinda kaya maaraman ang kabilugan na kakaipuhanan na pondo sa oras na matapos ang budget review ngunya na si Manang ini. Igwapang nagkapirang departamento na i-review ang pondo tanganing maaraman kung ano ang dapat gibuon sa mga proyektong tinakrasanin pondo kaibanan sa mga ensyang binawasan ng dakulang pondo sa 2025 national budget ang Department of Education, Department of Public Works and Highways asin nagkapira pang ahensya. Sinabi ni Pangandaman na tulong mekanismo ang sendang gagamiton para maipnuan ang kakulanganin pondo kan mga ahensyang tinakrasanin pondo kaibanan na digdi ang savings, ang program funds asin contingent fund kan presidente. In kaso bako paman sa presidente, sinabi ni Sekretary Pangandaman na susuguon ninda ang mga departamento na iprioridad ang proyekto para sa 2026 national budget. Ipinahayag ang Philippine National Police o PNP na pinatawanin padusa ang maabot sa 3,000 na pulis kan 2024 dahilan sa pagsuhay na nakumitir mantang nasa serbisyo. Sigun sa datos kan PNP, nahampang sa mga kasong administratibo ang 5,457 na pulis asin na imbuelto sa 3,751 na kaso. Sa numerong ini, 2,775 ang pinatawanin padusa, mantang 2,691 ang inabswelto sa mga akusasyon. Kaibaan sa mga pinatawanin padusa ang 1,112 na pulis na nasuspindir asin 902 man ang tinanggal sa serbisyo. Kaibaan pa sa iba pang padusa ang reprimand sa 423 na pulis, demotion sa 108, pagkaltas nin sweldo sa 103, restriction sa 82, asin da ipagtaon nin pribilehiyo sa 24 na mga pulis. Mientras tanto, tinawan ni National Shrine Status kan Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP ang EDSA Shrine o Archdiocesan Shrine of Mary, Queen of Peace sa Ortigas Avenue. Inanunsyo ini sa ginibong 129th Plenary Assembly kan CBCP kan nakaaging aldaw na pigatindiran kan sobra 70 obispo dahilan sa manibaibang parte ka nasyon o hali sa manibaibang parte ka nasyon. Ang EDSA Shrine na itinindog ka 1989, iyong popular
partikular na simbolo ka 1986 People Power Revolution asin pinangyarihan man kan demonstrasyon kan 2001 na nagresulta sa pagpapatalsik kay dating presidente Joseph Estrada. Apera sa EDSA Shrine tinawan man in kaparehong status ang duwa pang Marian Shrines kay banan ang Diocesan Shrine of Our Lady of Aranzazu sa San Mateo Rizal asin Archdiocesan Shrine of Our Lady of Loreto sa Sampaloc, Manila. An Aranzazu Shrine kaya ay pinangaran kay Our Lady of Aranzazu kan Spain asin itinindog kan 1596 kamang Augustinian friar matang ang Loreto Shrine itinindog kan Franciscan friars kan 1613 makukuaman sa lugar ang ginatos na taon na imahen ni Virgin Mary bilang Our Lady of Loreto. Sigon sa CBCP ang pagdesignar sa sarong simbahan bilang National Shrine iyo ang nagmimidbid sa kasaysayan espiritual asin importansyang pangkultura kay ni na konektado sa pagtubod sa importanteng pangyayari tanganing makaresibin ni National Shrine status kinakaipuan ngo nang madisignar kan arsobispo ang sarong simbahan bilang Diocesan Shrine. Nasa kabilugan na 28,258 na naggraduar nin Bachelor of Science in Nursing o BSN ang nagkuanin licensure exam sa United States kan 2024 sa primerong pagkakataon. Inisigon kay House Committee on Higher and Technical Education Vice Chairperson asin Quezon City Representative Marvin Rillo. Sinabi niyang mantinido ang halangkaw na numero kan mga nurse na gustong mag-ensayo kan sa indang propesyon sa Amerika dahil sa bako supisyente ang sweldo sa Pilipinas. Pinagkakarkulong 54% kan mga BSN graduate hali sa Pilipinas ang nakapasar sa primera bes nindang pagkua kan US licensure exam, mantang 36% kan mga nag-utro na magkuanin exam ang nakapasar. Sa report kan World Health Organization, nahahampang ang nasyon sa kakulangan nin 127,000 na nurse asin piglalaoman na maitaas pa. Ang mas halangkaw na sweldo ang pinaka-epektibong estratehiya sa pagmantinir kan mga nurse para sa lokal na sektor kan salud dagdag pa ni Rillo. Si Rillo ang author kan House Bill number 5276 na may kamauotan na langkawan ang basic monthly pay kan mga bagong nurse sa gobyerno nin 70% o sagod 70,013 pesos o salary grade 21. Sa ngunya, nagre-resibi ang mga nurse nin basic monthly pay na 40,208 pesos o salary grade 15. Ipigbusol kan Department of Tourism o DOT ang pagpapagian ka mga visa policy para sa Indian nationals bilang parte kan dispersos na madugangan ang mga turista hali sa India. Sigung kay Tourism Secretary Cristina Frasco, nasa sobra 5 milyon na Indian nationals na nagbiyahe sa Southeast Asia kan 2024, 79,000 sa nadigdi ang nagbisita sa Pilipinas. Maski diit ang numero halang kaunaman ini nin 12.8% kumpara kan 2023. Sinabi pa ni Frasco na mantang ang Thailand nagkaresibin ng 2 milyon na Indian tourist kan 2024 na dipisilan man ang Pilipinas na makakuha nin mas dakol na bisita. Alagad tinawan nindo ni Frasco na dakula ang potensyal ka nasyon sa pagitaas ka numero nin mga turista dahilan sa mga destinasyon para sa diving asin wedding tourism. Nakapagrehistro naman in totalmenteng 5.64 milyon na turista na uminabot sa nasyon asin dai nakamtan ang target na 7.7 milyon. Saro sa mga pangenot na dahilan ang suspension kan electronic visa para sa Chinese nationals na nagpababa man kan numero ni mga turistang in-check kung sa 300,000 sana ang nagbisita kan 2022. Harayo ini sa piglalaoman na 2 milyon na bisita. Dahil kay ni nakasentro mo niyan ang DOT sa mga turistang maghali sa India. Mantang naglalaoman ang DOT na pwedeng bawasan ang restriction sa visa sa mga dayuhan arog kan ibang nasyon sa Southeast Asia na nag-waive kan visa para sa haros gabos na nasyonalidad matapos ang COVID-19 pandemic.
Nagtinir nin sobra 10 taon sa Pilipinas ang nadakop na pigtutubudan na Chinese spy. Sigon kay Immigration Commissioner Joel Anthony Viado, primerong naglaog sa nasyon ang dayuhan na si Deng Yuangjin. Kan 2013 as sinatauanin residence matapos makaagom nin sarong 36 anyos na Pinay sa Pilipinas. Pigpupo na ang proseso kan deportation, pero day pa ini ipapautob bantang piglalaoman na magkakaigwanin mga kaso kontra sa nasabing dayuhan. Siniguro man kan BI na pigigibo na ang gabos na lakdang para proteheran ang national security susog sa direktiba ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa bareta nato sa ibang nasyon, ipinagsilibrar sa pangenot ni Pope Francis sa Sinkan Vatican City ang naging selebrasyon kan Jubilee for World Communication kung saan nagwalat ininin mensahe para sa mga journalist na sa iyang pahayag tinawanin doon kan Santo Papa na mga journalist na mantinidong bihag dahilan sa bako makatawang pagkakulong kan mga ini. Sigong kay Pope Francis ang pagpapalibre sa mga journalist na ini nangangulugan man kan katalingkasan para sa gabos asin pagpapakusog kay ini. Sinabi niyang lugod gibuhon man ining dalan ka mga media men na magkapagatod nin istoryang nagtataonin paglaom sa mga tawong nawaranin liwanag sa sindang mga oral daw na buhay. Mientras sa Pilipinas nagkaigwa man ng Thanksgiving ang the Roman Catholic Archbishop of Manila para sa mga journalist sa industriya. Inibilang party man giraray kan selebrasyon kan the Jubilee of World Communication. Baretang sports, nakatalaan na tawanin onra ang gymnast sensation na si Carlos Yulo na guminibo nin istorya sa pagganakan kainot-inoteng double gold medal kan Pilipinas sa Paris Olympics. Tatawanin onra si Yulo bilang Athlete of the Year kan Philippine Sports Writers Association o SMC PSA ngunya na Enero 27, 2025. Gigibuhon ang event sa Manila kung saan iseselebrar ang mga trayumpo kan nasyon sa Olympics asin an iba pang mga nangenot na atleta kan taon 2024. Ang kahanga-hanga na trayumpo ni Yulo nagtaonin doon sa sentenaryo kan pagpartisipar kan Pilipinas sa Olympics. Kaibahan man sa PSA Hall of Fame si Heidelin Diaz na 4th-time winner kan Athlete of the Year kan taon 2016, 2018, 2021 asin 2022 para sa lado kan weightlifting. Tatawan man in President's Award ang boxer na sina Nesty Pitesio asin Ira Villegas para sa indang bronze medal sa Paris Games. Mantang minidbid man si Philippine Olympic Committee President Abraham Bambol Tolentino bilang Executive of the Year asin ang Gymnastics Association of the Philippines. Mimidbidun man bilang National Sports Association of the Year. Piglalooman ang nasa 117 na awardees. Kaibahan ang iba pang mga unique na atleta hali sa man iba-ibang sports discipline ang tatawanin onra sa Philippines Sports Writers Association Awards. Mientras tanto, sa breakthrough. Deflating bicycle tires ang naimbento ka mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa sarong bisikleta na dahil nalulupos ang rueda o napaflat. Sigon sa Smart Company na develop nila ni Smart Bike Tire na dahil napaflat ang rueda gibo sa eco-friendly material na inapod na Nitinol Plus nakatatabang para mamantinir ang shape kan rueda maski na nag-aagi sa mga lubak, pasang bote, pako asin iba pang matatarom na bagay. Ang airless tires gibo sa elastic like rubber asin titanium kung kaya dahil makakatipid na ninmarhay kung ang gamit mo iyo ang deflating bicycle tires. Yang naiiba. Nagpahiling nintibay si Alapati Yimayer, 23 years old, na estudyante kan Shangji University kan magrehistro nin 388 skips sa jump rope sa laog nin sarong minuto. Sigon sa Guinness World Record sa ampang kan sobra sanggatos na estudyante asin para tukdo. Nakuha niya ang pagmidbid kan Guinness. Taon 2024 nanggana si Alapati sa sarong kompetisyon sa indang nasyon na nagtaonin inspirasyon para baloon ang Guinness World Record. Plano ni Alapati na maging coach para magtaonin inspirasyon sa iba.
Flashback. Enero 27 kan taon 1867 o 1867 kanamundag sa Santa Ines, Pampanga si Juan Crisostomo Soto, sarang journalist, poet, asin ama kan Pampanga literature. Si Soto mas midbid sa alias na Crisot dahil sa kadakol na mga lyrical poems, historical dramas, mga philosophical essays, asin sarsuelas, asin ang pinakang pamoso ayuan Alang Diyos o an There is no God kan 1901. Siya man na nag-translate kan nagkapirang Spanish literature kay bana na an Lovers of Teruel, Faust, and Nero asin an Gladiators. Haro man siya sa kontribusyon o kontributor sa revolutionary paper na La Independencia. Si Soto nagsabay sa katipunan kan 1896 Revolution kung saan nagpartisipar sa nagkapirang mga gyera kontra sa mga Amerikano kan 1898. Makatugang yan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta. Pinipol sin kinalap sa DCGB News Base. Sa nakalihis na 6 oras. Sa pangarang po ka nakatuang niya sa pagsurat kang bareta, Angel Mustasa. Yan man sa newsroom, sina Jenny Machibalera na sin Mary Jo Jaresco. Lado technical, katuang tiyan si June Napulis, antang sa DCGB Social Media Department. Yan po dyan si Jerome Nico Martinez. Hello kay Dan Balaoro, nagantabay, si Riman si Sir Deo Luciñada, si Kuya King Rinaldo, dyan po sa Bangkiruan, watching, and then si Jenny Stola. Batiin daw po ang pamangkin na geodetic engineer na si Miss Karen Sarsa Stola. Keep up the good work, sabi yan ni Jenny Stola. Sa pangarap po kabilog na sa Mega Force Patrol, kami po sa mga naging tagapagbareta. Ako po, si Jasmine Balodo. Ako man po si Mardila. Dahil iba, thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Inihahatod sa ilo kan Department